Perkenalkan tentang diri Anda. Perkenalkan, saya Wahyu Prasetyo. Saya lulusan Universitas Pakuan, Fakultas Ekonomi dan Bisnis, Prodi Manajemen S1. Kan dan jelaskan apa yang menjadi kekuatan Anda. Ya, untuk kelebihan saya bisa menjadi karyawan yang baik, bisa menjadi karyawan yang bertanggung jawab atas pekerjaan saya, dan saya bisa menjadi karyawan yang mempunyai prestasi dalam perusahaan saya. Kan dan jelaskan apa kelemahan Anda. Untuk kelemahan saya sendiri, saya termasuk seseorang yang bisa dibilang kurang menangkap sesuatu apabila baru masuk dalam suatu perusahaan. Bagaimana Anda melihat diri Anda 5 tahun ke depan? Ya, untuk 5 tahun ke depan, apabila saya berada dalam suatu perusahaan, untuk satu tahun ke depan, saya akan menguasai lingkungan dalam perusahaan saya. Untuk 2 tahun ke depan, saya akan berkembang di dalam suatu perusahaan saya, dan untuk 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun ke depan, saya akan menjadi suatu jabatan yang saya inginkan. Bagaimana Anda mengembangkan pengetahuan Anda? Ya, untuk mengembangkan pengetahuan saya sendiri, saya akan bertanya kepada atasan saya akan mencari banyak relasi dalam suatu perusahaan tersebut, supaya disitulah saya akan bisa menguasai apa yang saya kerjakan di perusahaan tersebut. Berapa gaji yang Anda harapkan? Untuk gaji sendiri saya tidak mematokkan, tetapi saya ingin gaji yang setimpal dengan skill saya di dalam suatu perusahaan tersebut. Mengapa Anda ingin bekerja di perusahaan ini? Dengan saya ingin bekerja di perusahaan ini, dikarenakan saya mempunyai kemampuan dalam perusahaan ini, dan saya ingin mengembangkan kemampuan saya di perusahaan ini supaya kemampuan saya itu lebih berkembang luas, dan nantinya saya akan bisa mempunyai perusahaan sendiri. Mengapa kami harus memilih Anda dibandingkan dengan kandidat lain? Iya, karena saya dibutuhkan di perusahaan tersebut, supaya perusahaan tersebut itu bisa berkembang atas dasar saya sendiri. Apakah Anda bersedia untuk bekerja lembur atau overtime? Saya sendiri akan bersedia bekerja lembur atau overtime, karena saya sendiri ingin mengembangkan perusahaan tersebut. Apakah ada yang ingin ditanyakan tentang perusahaan ini atau wawancara hari ini? Tidak ada, dikarenakan saya sudah cukup mengetahui tentang perusahaan ini, dan saya sudah mengetahui tentang informasi tentang perusahaan ini.